Ehempel cu nos tin ta di un famia mediano na Aruba tambe cu ta paga 216 florin pa e cuenta di awa te cu luna pasa, y e cuenta di awa cu a caba di yega na e famia aki a subi na 498 florin. El a subi di 216 florin pa 498 florin, cu ta practicamente dobel di locual e famia ta paga. Ningun famia cu un presupuesto limita por ta prepara pa tipo di aumentonan asina. Gobierno a bisa cu e aumentonan lo ta unicamente 26%, cu caba ta sumamente halto. Ningun famia ta prepara pa 26%, corda, dobel di locual ta tumando luga na e momentonan aki. E ta algo di falta total di sentimentonan pa e situacion cu ya caba ta precario di nos comunidad. Awor gobierno ta haci'e aun mas pisa. Y hopi ta puntra nan mes, tin alternativa? Tur rond di mundo nos mira cu prijs di coriente ta subi. Si, tur rond di mundo prijs di coriente ta subi, pero poco pais tin cos aki regla pa por haci su mes independiente for di fluctuacion di prijs di petroleo. Aruba tin regla. Aruba ta cana ariba caminda, caminda. No unicamente nos ta hedge di un forma hopi sistematico y strategico pa evita cu tur turbulencianan cu hopi bes ta tuma luga den otro paisnan no ta tuma luga na Aruba, pero banda di esey Aruba ta ariba trayectoria di yega un porcentahe sumamente halto di su energia ta wordo produci a base di biento y solo, cu ta independiente di prijs di petroleo. Y esey ta e caminda cu nos ta cana, nos a lag'e na 40% practicamente caba independiente di prijs di petroleo y prijs internacional, y nos mira cu lamentablemente e gobierno aki atrobe pa capricho, rencor, sentimentonan di venganza a dicidi 5 aña di para tur e proyectonan di expansion cu tin cla caba pa expande mas ainda parke solar na Aruba, mescos cu nos tin na aeropuerto, mescos cu nos tin na Cerro Colorado, mescos cu nos tin na Abraham de Veer School, mescos cu nos tin ariba scol na Kudawecha, mescos cu nos pone ariba un cantidad di edificio na MFA Noord, Cocolishi. Esaki ta e caminda cu nos ta cana, plannan pa pone mas parke solar grandi, pero tambe ariba daknan di edificionan di gobierno, pa asina nos yega alrededor di 20, 30% di energia pasa ariba solo, y un otro windmolen park di Urirama lo produci un otro 30%. Aruba lo ta na 80% di su energia independiente di prijs di petroleo internacional, si nos sigui e caminda aki. Ya na 2020, no na 2022, na 2020 caba nos ta na 70 pa 80% di nos energia independiente for di prijs internacional. No laga ningun gobierno pa pensa, wak Ucrania, wak Rusia, wak problema internacional. E problema aki ta internacional, pero Aruba ta su mes isola y independiente for di e problemanan aki, canando e caminda cu nos tabata cana durante di nos gobernacion. Lamentablemente, awe pueblo ta wordo confronta cu e recibonan aki. Un otro cu mi kier comparti di un famia hopi humilde cu tabata paga 144 florin pa awa, e famia aki a haya un cuenta di 301 florin. Imagina un famia caminda cu ta practicamente e persona cu tin entrada di cas ta un pensionado y for di e pensioen ey e tin cu paga huur di cas, e tin cu paga pa gasto di comemento, e tin cu paga pa paña, e tin cu paga pa operacion di su hogar, y tin esey e cuenta di awa y electricidad a dobel, y esun di awa, caminda cu persona aki tin un jardin den cura, caminda cu tambe ta planta algun cos, cu practicamente awor no por mas pa motibo di locual a sucede cu no a